Күндү көрөөччүлэрбит үтүө күнүнэн! Уһун өрөбүллэр кэннилэриттэн көрсүһэр түгэммит олус түргэнник үүннэ. Саха телевидениетын эфиригэр, күнүскү эфиригэр буоларын курдук үлэ күнүгэр күн аайы биһиги суут-сокуон, үп-харчы, идэ, үөрэх, доруобуйа, дьиэ кэргэн, култуура туһунан үгүс туһалааҕы, дьон сэҥээриитин ылар тиэмэлэригэр интэриэһинэй ыалдьыттары кытары кэпсэтэбит, ырытабыт. Билэргит курдук бүгүн суут-сокуон үп-харчы күнэ. Страховка диэн үп инструментын отаһиги билэҕит, бу күннээҕи олохпутугар бары даҕаны отон туһанабыт. Бүгүн страховка ымпыгын-чымпыгын билиэхпит. Урбаан эйгэтигэр үлэлээччилэргэ бу тургутуулаах кэмнэр тобуолаллар диэн бу специалистэр этэллэр. Кинилэргэ көмө, туһа буолар ньымалар тустарынан бүгүн кэпсэтиэхпит. Уонна социальнай харалта эйгэтигэр туох уларыйыылар баалларый, ол туһунан эмиэ билиэхпит. Кэпсэт бу эппит тиэмэлэрбэр эһиги ыйытыылаах буоллаххытына биһиэхэ ыытаарын, бэйэҕит санааҕытын суруйаарын. Макс сыһыарыыга нүөмэрбит уларыйбат 8914 279 22 62. Страховканан ото биһиги бары даҕаны күн аайы олохпутугар туттабыт. Холоро бу тимир көлөлөөх дьоннор хайаан даҕаны АСАГА диэн страховкалаахпыт. Балыыһаҕа көрдөрбүтүгэр эмиэ булгуччулаах медицина страховкалаах буоллахпытына көрдөрөбүт. Киһи баҕа өттүнэн ото бэйэтэ бу доруобуйатын, араас эчэйиилэртэн иҥин бэйэтэ баҕа өттүнэн эмиэ страховкаланыан сөп. Бүгүн биһиги отон страховка страховкаҕа олус отон суолталаах түгэннэри кэпсэтиэхпит, ымпыгын-чымпыгын билиэхпит. Бастакы ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Виктория Егорова, юрист. Виктория, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһиги ото биэрилэрбитигэр холоро наар этэбит сеп о договор баттыыр буоллаххытына хайаан даҕаны ааҕан бараҥҥыт илии баттаан диэн иһин биир холоро ыксаабакка дьиэҕитигэр даҕаны илдьэ бараҥҥыт эмиэ үчүгэйдик барытын ааҕан бараҥҥыт илии баттаан диэбит сеп оттон бу холобура страховка договорыгар эмиэ оттон туһуланар буоллаҕа дии страховкаҕа иһин биир договор баар буолар биһиги оттон страховкаланар буоллахпытына договорга бастатан туран туохха болҕомтобутун ууруохтаахпытый? Договор страхования диэн буоллаҕына ынырык улахан дөкүмүөн буолар сап онно бастатан туран обязательно туохха страховка оҥоттороргутун ааҕыахтааххыт үчүгэйдик хэп а потом буоллаҕына ити страховой случай диэн буолар нууччалыы эттэххинэ оннукатын үчүгэйдик көрүөххүтүн наада туох страховой случайга киирэрин туох киирбэтин а уонна ити имуществоны дуу массыынаны дуу страховкалыыр буоллаххына обязательно ити аадырыһын үчүгэйдик суруйбуттар да барытын точно суруйбуттар диэн эмиэ олох үчүгэйдик бэрэбиэркэлиэххэ наада. Ол ону бэрэбиэркэлээбиппитин кэнниттэн страховой случай буолар түгэнигэр хас күн иһигэр страховой компанияҕа обращайся гыныахтааххыный, туох дөкүмүөн хайыахтааххыный диэн барытын үчүгэйдик ааҕыахха наада сөп. Уонна буоллаҕына бу апрель 2023 сылтан Центробанк требованиетынан буоллаҕына кит диэн документ баар һэп улахан ол онно буоллаҕына основной тезистара барыта уһурулла сылдьаллар тоҕо страхование туох киирсэрин в какие сроки страховой случай буолбутугар обращайся гынарын уонна ити страховой выплаталар лимиттарын көрүөххэ наада лимиттар диэн буоллаҕына хаамый улахан сумманы төһөнү ылаҕыт Муҥутаан төһөнү ылыахха сөбүй диэн да аха уонна буоллаҕына хаамай главный туох хаамый туох диэбит курдук ити нюанстардаах туох буолааччы страховкаттан аккаастанар хайдах аккаастаныахха сөбүй диэн сөп сорох буоллаҕына договордарга дьиибэ баайдык маннык суруйбут буолуохтарын сөп именно маннык куоракка маннык офиска кэлэн заявление суруйдаххытына биирдэ эрэ хайыыбыт диэн расторгайдыыбыт диэн сөп ону ити именно расторжение пункта маннык туох баайдык суруллубут буолааччы үчүгэйдик өйдөммөт баайдык сөп Ол иһин страховка договорун заключайдыыр буоллаххытына, туох эмит өйдөммөт тыл баар буоллаҕына, өйдөммөт пункт баар буоллаҕына, сразу обязательно ыйытыахха наада. Мээнэ көрөн баран, эй, чонтуҥ ааҕыам иһин диэбэккэ, сразу бу страховкаҕытын хайыаххытын ыйыталаһаҕыт, барытын билэҕит, өйдөһөҕүт, ол кэнниттэн биирдэ дьабаттыахха наада. Именно бу расторжение киэнэ ыарахан соҕус буолааччы. Оттон Бу договорга киһини туох сэрэхэчитиэхтээҕи бастатан туран холура ханнык били тус суруктуу били ыйбыт били ыйбыт игин буолаллар дии ол онтон киһи туохтан киһи в первую очередь ценатыттан көрүөн наада һэм һэм биир средний цена диэн диэн баар, страховкай маннык там эти ОСАГО маннык в среднем сыаналаах, бу манныката маннык сыаналаах страховка жизни диэбит курдук ол сыанатыттан көрүөххэ наада, аһары чэпчэки сыаналаах буоллаҕына эмиэ оттон көрүөххэ наада үчүгэйдик туох страховой риск киирэрий диэн, потому что наһаа чэпчэки сыаналаах буоллаҕына бу страховой рискын почти хаһан даҕаны буолбат түгэҥҥэ буолан хаалан диэбит курдук сэ. Алин оннукатын үчүгэйдик көрүөххэ наада уонна буолла эппитим курдук расторжение пунктун үчүгэйдик көрүөххэ наада именно досрочный досрочное расторжение буоллаҕына хас хаччыатын төптөрү ылыаххытын сөбүүн үчүгэйдик көрүөххэ наада уонна лимиттарын төһөнү хайыыргытын. Отугуна киһи хаамай ото дьэ бу страховкатын оҥоһуллара бу страховкаҕа хөп түбэһэр түгэн ото буоллаҕына буоллаҕа дии ол бу иһин ото маннык киһи страховкаланар буоллаҕа дии ото ну маннык дьэ түгэн буоллаҕына бу страховкаҕа хөп түбэһэр түгэн буоллаҕына аны бу холор аккаас кэлэр дии ол эһиэхэ маннык хөп түбэспэккит иҥин диэн дии ону оннук түгэҥҥэ бу страховкаламмыт киһи хайдах дьэ дьаһаныахтааҕый бастатан туран тугу гыныахтааххый бастакы хардыылара туохханый? Отон бастатан туран отказ кэллэҕинэ көрүөн наада туохтан отказ кэлбитий диэн сөп. Өлбөх баҕайы отказ туохтан кэлээччи своевременные сроки обращайся гымматах диэн сөп. Ол онно договорга пункт баар буолааччы. Бу страховой случай буоллаҕына үс күн иһигэр этиэхтээххин, 5 күн иһигэр этиэхтээххин диэбит курдук сөп. Ол оннук уведомляйдыыр именно сроктарын көтүтэн кэбиһэллэр. Бу уведомляйдыгын потом буллаҕына пакет документов докумүөннэри хомуйан баран илдьэн биэриэххитин наада. Ону өлбөх баай дьоннор докумены барытын хомуйбакка хаалаллар. Ол иһин эмиэ отказ кэлэр. Ол иһин буоллаҕына ол докумүөннэри үчүгэйдик көрөн барытын хомуйбуккут дуу, туох тиийбэтин тиийэрин уонна баҕар списокка туох эрэ өйдөммөт документ баар буоллаҕына эмиэ ол компанияҕа эриэҕэ отон олох бу туох докумүөнүй хантан ылабыный хайдах ылабыный диэн обязательно ыйыталаһыаххытын наада пакет документов барыта баар буоллаҕына барытын бэрэбиэркэлээн бараннар дьэ уже положительный эппиэт кэлэр буоллаҕа диэһэ ол иһин именно отказтар ити өттүтүгэр буолааччылар өлбөх баҕайы уонна дополнительно отказтар буоллаҕына миэхэ туох хаамый ыарахан түгэннэр туох буолааччылар ити киһи улаханнык ыарыйдаҕына, киһи туох буллаҕына диэбит курдук сөп. Мин именно инник случайдарынан түбэһэ сылдьыбытым. Бу страховка, кредит страховката дэһэ. Ону киһи хуох булан хаалбыта. Ону туохтара кэргэним улаан дөкүмүөнү ылан барытын уведомление ыыппыт хайаап дөкүмүөннэри барытын ыыппыт этэ. Ону страховой отказтаабыт этэ туох диэн. Кини биһитин кытары договор страхования заключайдыырыгар уже ыалдьа сылдьар этэ уонна ити же ыарыыттан өлбүт просто осложнениета диэн ол иһин отказтыыбыт диэн сап ону бии суудунан кыайаммыт хайаабыппыт хаччытын төннөрбүппүт страховой случай диэн эппиттэр һэ ол иһин үчүгэйдик итинник көрүөххэ наада тоҕо отказтаабыттарый диэн сэ ол ат үчүгэйдик көрөн бараҥҥы бу кырдьык миэхэ сыыһа отказтаабыттар диир буоллаххытына претензия ыытаҕыт страховой компанияҕа буоллаа дии. Мин эһи отказтаргытын кытары сөбүлэспэппин. Тоҕо диэтэргин маннык, маннык диэн барытын хуруйан биэрэҕит уонна претензия ыыта. Претензияны ыытан баран 30 күн кэтэһэҕит. 30 күн иһигэр кинилэр эппиэттиэхтээхтэр сөп. Ону эппиэттэрэ һэн биир отказ буоллаҕына оттон уже судка обращайся гынар буоллаххыт дии уонна суудунан кыайыахха сөп. Уопсайынан то болдьох ити бу страховкаҕа эмиэ наһаа олох суолталаах быһылаах дии. Элбэх бу страховой түгэн да буолбут була этэргэ. Аны ити холура хоруйдара биир ый иһигэр эппиэттиэхтээхтэр диэн дии. Хөп. Онтон аны маннык туох диэн буолар дии. Чэ холобура хөп хөбүлэспиттэр. Ол гынан баран суумата аны кыра буолар. Дии, оннук түгэҥҥэ дьэ хайдах буолар? Оннук эмиэ ынырык өлбөхтө буолааччы. Особенно эти ДТП-ларга, массыыналарга игин случайдар ынырык өлбөхтөр. Ону, например, бу суммаларын эттилэр, эһиги сөбүлэспэт буоллаххытына, ону сумманы кинилэр хайдах ааҕан таһаараллар дии, оценщигынан оценкалаан таһаараллар буоллаҕа дии. Ол оннук уже независимая экспертиза оҥороҥҥут оценкатын сумматын таһаараҕыт сөп. Ону ол таххыбыт сумматынан эмиэ претензия суруйаҕыт. Бу эһи миэхэ маннык сумманы согласовали, маннык сумманы ыыппыккыт, мин сөбүлэспэппин, миэхэ мин бу мин оҥорбут оценкабынан бачча сумма кэлиэхтээх, ол иһин бачча сумманы дөссө ыытын диэбит курдук заявление претензия суруйаҕыт сөп. Онуттан кэтэһэҕит, эмиэ 30 күн 30 күн иһигэр эппиэттээбэтэхтэринэ уже эмиэ суутка барыаххытын сөп. Оччо сөбүлэспэт туохпун эмиэ барытын суругунан претензия курдук ыытан иһиэхтээх. Оннук. Уонна буоллаҕына ити суутка бардаххытына кыайар түгэҥҥитигэр судебный издержка диэн ол аата юристанаргыт, госпошлина төлүүргүт барыта ол кэнтэн страховой компанияттан взыскивайдыахха сөп. Сөп. Көрөөччүбүт ыйытар хэп. СВО-ҕа сылдьар оҕолоох төрөппүттэргэ чааһынай дьиэлээх дьоҥҥо социальнай защита көмө харчы көрөр дуо? Аа, хөп. Бу буллаҕына үһүс сылдьыппытыгар эбит. Эп, аха, үһүс сылдьыппытыгар маны ыйытыахпыт. Аха. Онтон ити суукка барабыт диэтибит дии. Холобура, иһин биир бастакыта да таккаас буоллаҕына, иккистээн даҕаны эмиэ холоро аккаастыыр буоллаҕына дии. Ону уопсайынан бу киһи сууту кыайыан хөп да холоро страховойдар диэн холоро улахан компаниялар буоллаа дии. Ону киһи хайдах дьэ сөпкө дьаһаннаҕына бу сууту кыайыан сөбүй? Туох эмит сүбэ баар дуо? Сууту кыайыахха сөп, главное докуменнары үчүгэйдик хомуйуохха наада, законнары билэр буолуохха наада. Оттон мин бэйэм юрист быһыытынан бэйэҕит үчүгэйдик билбэт буоллаххына, лучше специалистка көмө көрдөөбүт ордук буолар, потому что кыайар түгэҥҥитигэр уже ол юристка төлөөбүт хаччыгытын онтон страховойтан же барытын ылаҕыт диэбит курдук сөп. Ол иһин үчүгэйдик ааҕыаххытын наада, көрүөххүтүн наада, уонна юристаннаххытын онтон процент выигрыша эмиэ улаатан таххар буоллаҕа диэһэ. Потому что аны биһиэхэ туох диэн баар дии закоҥҥа ол же предмет исканан оннук же вопростаах, маннык же требованиялаах иккистээн кыайан обращайся гыммаккын. Биирдэ бу заявление судка биэрдин даҕаны, онно отказтаатахтарына уже иккистээн оннук же биэрбэккин. Ол иһин үчүгэйдик бэлэмнэнэн, көрөн, хайаан баран биирдэ заявление биэриэххэ наада судка. Сөп. Аха. Онтон дьэ арай бу страховой чэ түгэн буолбут буоллаҕына, киһи бастатан туран тугу гыныахтааҕый? Чэ, үс бастакы үс хардыыта ханныктарый? Бастакы үс хардыыта эбэһээт ол страховой компанияҕа риэҕит ону уведомляйдыыт миэхэ маннык страховой случайым буолла, маннык-маннык буолла диэн кэпсиигит. Ону буоллаҕына хөп хорошо уведомлениеҕытын ыллыбыт, маннык-маннык докуменнары аҕалыаххытын наада, пакет документов маннык-маннык диэн этиэхтэрэ буоллаҕа дии. Ону ол Дөкүмүөннэргитин барытын хурунаҕыт, туох-туох аҕалыахтааххытын, договоргутун кытары эмиэ бэрэбиэркэлиигит обязательно. Тоҕойдаргын һэн биир телефоҥҥа менеджердэр эмиэ үлэһиттэр эппиэттииллэр буоллаҕа дии, ону сыыһан кээһиэхтэрин сөп. Ол иһин обязательно барытын договору кытары бэрэбиэркэлиигит сөп. Ол барытын бэрэбиэркэлээбиккитин кэнниттэн сроктарын ыйытыахха наада, обязательно хас күн иһигэр бу дөкүмүөннэри биэриэхпитин наада диэн, уонна ол кэнниттэн уже ол сроки барытын докуменнары хомуйан хайаан баран биэриэххэ наада. Сөп. Аһа. Ото дьэ докумуон ити элбэх ирдэнэрэ буолуо. Ханнык докумуон дьэ хайаан даҕаны булгуччу баар буолуохтааҕый? Олох дьэ туох да иһин сүтэриэхтааҕый бу страховкаламмыт киһи? Страховкаламмыт киһи оттон полиһын буолла дии, страховой полис оннуганы Договор дии уонна. Ити договор уонна полис биирдэр дуу? Атын атыттар. Он ол иһин буоллаҕына олох ону сүтэрмиэххэ наада. Оттон билигин билиҥҥи үйэҕэ в основном барыта онлайн буолан личный кабинет наһаа үчүгэйдик сохраняйся гына Ол иһин онно дьаһдьахха наада. Личный кабинетка доступпутун главное үтөрүмиэхпитин наада диэн курдук парольбутун аха. Хэп. Онтон билин холоро аны страховкалыыр компания элбэх дибат да. Аны дьэ киһи хайдах талыан сөбүй дьэ бу кырдьык эрэллээх, холоро туох эмит буолар түгэнигэр дьэ кырдьык албыннаабат, хаччытын төлүүр иҥин диэн. Бу иннинэ буоллаҕына этэ сылдьыбытым быһыылаах Центробанк, Центральный банк России сайтаах. Ол онно буоллаҕына страховой компаниялар рейтиннара барыта уһурулла сылдьар. Уонна лицензиялаахтар дуоһуохтуу диэн сөп. Страховой компания обязательно лицензиялаах буолуохтаах. Ол иһин мин юрист быһыытынан ити сайтка киирэн көрөн кинилэр рейтиннарын, лицензиялара билигин баар дуоһуохтуу, действующий дуоһуохтуу диэн көрөргүтүн кыта уонна чэ төһө капиталлаахтарын көрүөххэ наада. Капиталлара өлбөх улахан буоллаҕына, ол аата төһө да сумма буоллун страховой выплатаны ылыаххыт диэн буолар. Ити капиталлара кыракый игин баҕайы компаниялар буоллаҕына, отон буолааччы ол онно буоллаҕына выплаталарын хойутаан биэрэллэр. Ол иһин оннукка түбэспэт гына үчүгэйдик барытын рейтинин көрөн, туохтарын дьоннор отзывтарын иин ааҕан хайаан баран талыахха наада. Сөп. Аха. Вот эти дьон ордук ханнык сыыһаны оҥороруй бу төлөбүр иһин биле ылбакка? Оттон эппитим курдук бу уведомлениены вовремя хайаабаттар. Онно аҕыйах күн бэриллэр бу страховой случай буолбутун кэнниттэн иккиһинэн буоллаҕына пакет документов үчүгэйдик хомуйан биэрбэттэр докуменнарынан сөп. Ол иккис сыһыаллара буолар. Онно үсүһэ буоллаҕына сроктарын умнан кэбиһэллэр. Потому что бу страховой договор сроктаах. Бу заключайдаммыккытын кэнниттэн хас эрэ биир сыл иһигэр, 2 сыл иһигэр срогун үчүгэйдик көрүөххэ наада. Уонна буоллаҕына дөссө отказтар туохха буолааччылар төрдүһүнэн итин Отон пример курдук кэпсиир буоллаҕым дии. Баһаар буолла бу дьиэҕит страховкалаах, ону баһаартан диэн хэп. Ону баһаар буолла сразу баран бу страховой выплатабын ылабыт диэн буотах хэп. Ол баһаар туохтан буолбутуттан көрүллэр. Например, халатное отношение или киһи бэйэтэ алҕаһынан кыммыт буоллаҕына, ол оннукка в основном туох даҕаны выплаталар хайаабаттар хэп. Онно буоллаҕына страховойдарга туохха выплата буолбаттар ити сэрии буоллаҕына, туох эрэ туох буоллаҕына форс-мажорное обстоятельство буоллаҕына диэн ону договорга үчүгэйдик көрүөххэ наада ханнык туох случайдарга выплата буолбатын договордар бары аннулируйся гыналларын. Сөп. Уонна ити дьон эмиэ биир мунаарар эмиэ ыйытыыта диэбит курдук. Бу киһи кредит ыларыгар страховкаланыахтааххын диэн дии. Ити хайаан даҕаны булгуччу страховкаланыахтаахпыт дуо? Булгуччу страховка ипотекаҕа наада, ити дьиэҕитин обязательно залоговое имуществоҕытын хайыаххытын наада уонна ити массыына ылар буоллаххытына, ол массыынаҕытын в кредит ылар буоллаххына обязательно страховкалаах буолуохтаах сөп. Оннука законунан ОСАГО биһиэхэ обязательнай, ону помимо этого каска оҥотторуохтарын сөп требованияларынан. Ити иккиэрэ страховка обязательнай, атыттар туох буотахтар обязательнай буотахтар. Булгуччу буотах. Булгуччу буотах, аха. Кынан баран билиим бааннар маннык гынар буолбуттар. Бу биһи бу кредит түһэрсэбит, кредит хайыбыт, бырыһыаҥҥыт бачча-бачча буолар, ону бачча-бачча бырыһыаннаах кредиты сохраняйдыан баҕарар буоллаххытына обязательно бу биһиги компаниябыт страховкатын хайыаххытын, туһаныаххытын наада дииллэр. Ону страховканы манан туһамматаххытына бырыһыаммыт улаатан биэрэр бачча буолар дииллэр. Оттон ону көрүөххэ наада. Договор өтүнмиэ. Эппиппит курдук ааҕыахха наада. Онтон бу холоро күүстэринэн соҥнообут страховкаҕа төлөммүт хаччыны киһи төннөрүөн сөп дуо? Киһи төннөрүөн сөп аха. Бу договор заключайдаабыккытын кэнниттэн период охлаждения диэн баар. Ол аата киһи буоллаҕына договор заключайдаан баран, хаччытын төлөөн баран, 2 нэдиэлэттэн 30 күҥҥэ дылы, это зависит ханнык страховкатыттан сөп, заявление хуриан отказтаныан сөп, оччоҕуна хаччытын барытын төннөрөллөр. Но эппиппит курдук, ол отказтаннаххытына кредитка бырыһына улаатыан сөп. Алин олох үчүгэйдик ону договоргутун көрүөххүтүн наада. Договор кредитования уонна договор страхования хайдах буолбутун диэн. Мин мама минникке түһэн хаалбыта дии биирдэ. Ийэм үчүгэйдик аахпатах этэ. Ону билэр буоллаҕа дии то, что страховка хаччытын төннөрүөххэ сөп диэн, ону отказтаммыт этэ. Арай аныгыскы күнүгэр приложениетыгар банк киэнигэр уведомление кэлбит этэ. Бу договоргутун хайаатыгыт 18 бырыһыан буолбакка билигин 21 духастуу бырыһыан буолар диэбит этэ уонна ыйдааҕы төлөбүрү уларыйбыт этэ. Улаатар буллаа. Улаатар аха. Ол иһин инник түгэҥҥэ оттон туохха түбэһэн хаалбат гына олох үчүгэйдик көрөр буолуон, ааҕар буолун диэн баҕарабын. Хөп. Оччоон ити 14 күн иһигэр мин холоро аккаастаныахпын хөп диэн дии. Аккаастаныахха хөп аха. Период охлаждения диэн ааттанар. 14 күн. Бу договор баттаабытым күнүттэн. Аха, 14 күн ааҕыллар. 14-тэн 30 күҥҥэ дылы хөп. Аны туох страховкатын көрүөххэ наада. Сорох страховкалар 30 күннээхтэр, период охлаждениялар, сорохтор 14 күннээхтэр. Олин ону үчүгэйдик көрөн ааҕыахха наада. Оттон, конечно, олох бүтэһик күҥҥэ дылы кэтэһэн олорор наадата суох. Ол иһин эрдэттэн заявление суруйан, эрдэттэн обращайся гынан сроктар олоххо түтүмэн диэн баҕарабын. Уонна ити дьоннор маннык ити эппитин курдук ипотеканы хайаан даҕаны булгуччу страховкалыахтааххын диэ. Ону ол этэллэр дии бу хайаан даҕаны бу биһиги бааммыт там страховкатыгар иһин диэн ити төһө оруннааҕый? Оттон ити буоллаҕына хайаан даҕаны диэн туох хайыыллар процентнай ставка кыратык кыра 0,1 бырыһыанынан кыра буолуо игин диэбит курдук хайыыллар сөп. Оттон киһи биир бэйэтэ талар ханнык страховой компанияны кытары хайыырын обязательно бу бааҥҥа ипотекалаахпын ол аата бу бааны же кытары договордаһыахтаахпын диэн буотах киһи бэйэтэ талар. Оччоҕуна ааҕынан көрүөн наада эбит холобура бу төһөнөн бу бырыһыана үрдүүрүн уонна бу страховкатын төлөбүрэ ол ону баһыйар хуохтуу диэн ааҕынан оннук ааҕынан көрүөххэ наада уонна ипотекаларга буллаҕына өлбөх баай дьоннор мин көрөрбүнэн туох ити эмиэ сроктарын хайаан кэбиһэллэр көтүтэн кэбиһэллэр ол дьиэ страховката эмиэ сроктаах буоллаҕа дии ону умнан кэбиһэллэр көтүтэн кэбиһэллэр ону өлбөх баай ити ипотекаларга дьиэ страховката суох буоллаҕына бырыһыан улаатан хаалар Ол иһин олох оннук аҕатын көтүппэккэ сроктарын көрө сылдьын диэн баҕарабын. Сөп. Оччоҕуна бу киһи Страховкаҕа хөп түбэһэр түгэн буоллаҕына, оттон хаччытын биэрбэппит диир буоллахтарына, суут эрэ нөҥүө дуу, эбэтэр өссө ханнык эрэ атын ньыма баар дуу? Суут нөҥүө баар уонна буоллаҕына финансовый управляющий диэннэр бааллар. Ол кинилэргэ обращайся гыныахха сөп, ону ол барыта Центробанкынан гынар. Центробанк сайтыгар киирэн көрүөххэ сөп, ол онно обращение ыытыахха сөп. Оттон суут нөҥүө түргэн оҕус буолар. Арыый ол оннооҕор. Диэхпин сөп. Дьэ ол аата чоҕуна иһин биир холору биһи бу эппиэти кытта сөбүлэспэтэхпитинэ аан бастаан иһин биир претензия хуруйуохпутун биир претензия хуруйуохпутун наада. Ол болдьохтоох дуу, тутааттаа дуу эбэтэр төһөнөн баҕарар дуу эбэтэр? Төһөнөн биир ый иһигэр ыыппыт ордук буолар. Үчүгэйдик көрөн, ааҕан баран документаргыт ону претензия буоллаҕына туох эрэ диэн буолбат буоллаа дии, һуох мин сөбүлэспэппин диэн буоллаа дии. Тоҕо сөбүлэспэккитий, туох причиналааххытын барытын документары хомуйан барытын укаастаан баран ыытыаххытын наада. Ол иһин биир ый иһигэр ыытыахха наада. Оччо мин холобура бу кинилэртэн уһурук туттум, биир ый иһигэр ыыттым. Уонна биир ый иһинэн эмиэ хоруй күүтэбин. Аха. Ити биир ый диэн максимальный сроктар хап закоҥҥа оһоруллубуттар. А так обычно буоллаҕына ити каждый страховой компанияларга бээлэригэр внутренний сроктаахтар. Хап обычно 15 күн буолааччы. 15 күн иһигэр туох эрэ эппиэт кэлэр. Сөп. Дьэ ол кэнниттэн биирдэ эрэ суукка барабыт. Оннук. Сөп. Виктория махтанабын. Биһиги бу бириэмэбит бүттэ. Кэлэн эмиэ олус интэриэһинэй тиэмэни сырдаппыккар ситиһиилэри баҕарабын. Спасибо. Күндү көрөөччүлэрбит, биһиги билиин эмиэ кылгас угуйу кэнниттэн кэпсэтиэхпит. Аны урбааҥҥа көмө буолар ньымалар тустарынан бу урбаан үлэтигэр ситиһиилээхтик, барыстаахтык, таһаарыылаахтык үлэлииллэригэр ханнык ньымалары туттан маннык түмүккэ тахсыан сөбүй биһиэхэ Макс сыһыарыыга ыйытыылаах буоллаххытына ыытаарын Макс нүөмэрэ урукку курдук. Эйги биэриини быһа эпииргэ көрө-истэ олороҕут. Бу сыл хаҥатыгар бастакы биэриибитигэр эмиэ бу сылга буолар уларыйыылар тустарынан кэпсиэм. Ол курдук 2026 сыл кулун тутар маҥнайгы күнүттэн тыа хаһаайыстыбатын сирдэрин сир атын категориятыгар көһөрөр ыарахан буолуоҕа. Ол курдук тыа хаһаайыстыбатын сирдэрин уларытарга маннык эрэ түгэннэргэ көҥүллэниэҕэ. Сир уларыйан, киртийэн тыа хаһаайыстыбатын сыалыгар кыайан туттуллубат буоллаҕына, Ураты харыстанар территория тэриллэр буоллаҕына, нэһилиэнньэлээх пуун кыраныыссата уларыйар түгэнигэр уонна федеральнай, муниципальнай эбэтэр региональнай суолталаах эбийиэктэр тутуллар түгэннэригэр. Сир ураты сыаналаах тыа хаһаайыстыбатын сиринэн ааҕыллар буоллаҕына, категориятын уларытар кыаллыбат буолуоҕа. Ураты сыаналаах тыа хаһаайыстыбатын сиринэн ааҕыллаллар бу 25 сыл бэтэрээ өттүгэр мелиорация куурдуу ыытыллыбыт, эбэтэр кадастровай сыаната оройуоҥҥа ылыллыбыттан биэһэн бырыһыанынан үрдүк буоллаҕына. Тыа хаһаайыстыбатын сирин категориятын уларытарга аны ирдэнэр буолуоҕа регион салайааччытын сөбүлэҥэ уонна өрөгүйүөн сокуонун бырайыагын тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ бигэргэтиитэ. 2026 сыл тохсунньу маҥнайгы күнүттэн госпошлина суумматыттан ордук төлөммүт эбэтэр тутуллубут буоллаҕына, Госуслуги портал нөҥүө төнүннэрэргэ сайабылыанньаны хайа баҕарар пошлина хайдах бастаан төлөммүтүттэн тутулуга суох биэриэххэ сөп буолла. Урут маннык сайабылыанньаны Госпошлина Госуслуги портал нөҥүө төлөммүт уонна улахан суолталаах дьайыылар пошлиналарын эрэ иһин Госуслуги нөҥүө ылыллар этэ. Кылгастык уларыйыылар тустарынан эмиэ итинник иһитиннэрии. Ото биһиги биэрилэрбитигэр сырдатан турабыт бу урбааҥҥа дьэ тургутуулаах кэмнэр дьыллар буолаллар диэн бу нолуок даҕаны үрдээһинэ бу манна охсуоҕа уонна бу дьон өҥөнөн уонна атыылаһарга бу атыылаһар кыахтара намтаабытыттан эмиэ тутуллар буолуоҕа. Оттон бүгүн биһи кэпсэтиэхпит урбааҥҥа көмө буолар ньымалар тустарынан урбаан бу барыстаахтык, ситиһиилээхтик, таһаарыылаахтык үлэлииригэр ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Октябрина Сивцева, маркетолог. Октябрина үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Ото тэппиппит курдук чи билигин бу урбаан эйгэтигэр үлэлиир дьоҥҥо оттон иһин оттон ыарахаттары көрсүөхтэрэ диэн. Ол онно то кинилэр бу аныгы үйэ төн технологияларын диэн дуу, инструментнэрин, ньымаларын туттаннар, отон бэйэлэригэр оттон туһалаах буолар буоллаҕа дии. Дьэ ол ханнык ньымалар буолалларый? Онто ити эппитин курдук, былырыын реклама туһунан уларыйыылар киирбиттэрэ реклама сокуонугар. Быйыл булаҕын налог киэнигэр, ол иһин ити средний малый бизнеска улахан уларыйыылар киирэннэр, бизнес бөҕөтө хабылынна. Ол таһынан туох ньымалар бааллар диэҥҥэ бастатан туран позиционирование диэн баар сөп. Ол аата буоллаҕына хас биирдии бизнес тэрилтэ бэйэтэ буоллаҕына кимиэхэ атыллыырын өйдүөхтээх. Холобур да товар буол, услуга буол дии. Аха кимиэхэ атыллыырын ол эбэтэр целевой аудиториятын билиэхтээх. Онтон ол оннук билэн баран кимиэхэ ону тугу атылыырын билиэхтээх холобур сөп. Онтукатын узкай буолуохтаах онтуката. Дьоҥҥо бартыгар атылыыбын диэн буолбатах да? Дьоҥҥо бартыгар атылыыбын диэн буолбатах сөп. Төһөнөн узкай хоччунан ордук. Онтуката суох рекламата иин табыллыбат сөп холобур. Онтон былаана иккиһинэн реклама дии. Реклама тоһуох хатаан табыллыбат булахтара дии. Аны ол былырыын киирбит сокуон кэнниттэн ол буоллаҕына туох этэ инфобизнес интернет ситимигэр уларыйыы киирдэҕэ дии реклама өттүгэр тас реклама хааллаҕа дии. Холобур таһырдьа баннердар иҥ хааллахтара дии телевидениеҕа, радиоҕа хаалла. А ол именно интернет ситимигэр социальнай ситимнэргэ уларыйыы киирдэҕэ дии. Ол таһынан туох уларыйыы киирбитин таһынан иһин биир баар реклама. Билигин буоллаҕына холобур социальнай ситимҥэ маннык диэн баар UGC креаторство диэн баар. Ол эбэтэр хайыылар билигин блогердар игин напрямую рекламалаабаттар. Аха туох отзыв курдук кэпсииллэр. Бэйэлэрин санаалара. Бэйэлэрин санааларын аха кэпсииллэр. Хөп. Аха онно буоллаҕына туох уопсайынан реклама икки гына арахсар. Бастатан туран буллаҕына трафик диэн буолар. Ол трафик диэн булана холобур биһи ханна баран иһин көрөбүт рекламаны дии. Таһырдьа көрөбүт, ол эбэтэр ханна эрэ объявление көрөбүт дии. И ол сырыы аайы биһи көрөрбүт аайы ити трафикка киирэр. Биһи холобур үстэ-түөртэ көрдүбүт, уже билэбит бу тэрилтэ манан дьарыктанар дии. Дии. Оны уже биһи бэйэбит наадыйдахпытына ол тэрилтэҕэ барабыт холобур да. Ол трафик Ол киһи бол тэрилтэ били рекламаҕа хаччы уурарыгар кини булаан икки гына араарыахтаах эбэһээт. Биирэ була трафикка, биирэ буллаҕына хибилигин атылыыр. Атыы эргиэн хиппилигин бу атылыыр буоллаҕына онтукатыгар хаалларыахтаах, икки гына аҥаардыахтаах. Ол трафик буоллаҕына били уһун остуоруйа. Дии? Наар эйигин билэллэрин, көрөллөрүн курдук диэн. Дьон өйүгэр санаатыгар били киирэн хаалар киирэн хааларын курдук аха онтон иккис буоллаҕына ити түргэн атыы эргиэн диэн холобур акция диэн буолун сөптө ол эбэтэр чэ эмиэ ол же социальный ситимҥэ туора били кэпсээннэр отзыв курдук эмиэ дьоннор интэриэстэрин тарданнар ол же күн атыы барыан сөп холобур да ити холор чэпчэтиилэр чэпчэтиилэр холобур аха ол барыта киһи били туох диэн баарбытта дии араһаны сезоннарга эмиэ атын-атын туохтар баар буолаллар бытта хайысхалар бизнеска дии ол олор эмиэ били ыксаан атылыыр буоллахтара дии туох эрэ бэйэлэрэ предложениелаах буолаллар ол оннук уонна буллаҕына реклама уопсайынан элбэх да ону бизнестэр арааһынайдар ол иһин арааһынай хайысхалаах буоланнар кинилэргэ барыта бассыбат холобур тэрилтэлэри кытта үлэлиир бизнестэр юрлицолары кытта да кинилэргэ булаҕын социальный сетим улаханнык бассыбат кинилэр бэйэлэрэ туспа каналлардаахтар ол онон атыыллар холобур биһи буллаҕына чэ уопсайынан товар услуга этэр буллахпытына ол социальный сетимге бассар дии маны телевидениеҕа эмиэ барыта бассыбат да вот инньэ гынан арааһынай онтон маннык туохтар бааллар диэ атын куораттарга атылыыр атын куораттарга атыылыан атыылыан сөптөөх онлайн иҥин услугалар бааллар дии. Кинилэр буллаҕына ти ВКонтакте социальный ситимҥэ туох диэн баар таргет. Вот онон туттуохтарын сөп холобур. Биһиэхэ манна Саха сиригэр ити Яндекс дииригинэн улаханнык туттубаппыт. Биһиэхэ улаханнык бассыбат. Москваҕа иин атылыыр буоллахтарына туохараанны бизнестаах буоллахтарына бассар онно холобур. Сэ, чуосына инни реклама туһунан кэпсэттэххинэ өр кэпсэтии буолуон сөп. Онтон былаана ол иһин били туохтан тутулуктаах, хайысхатыттан тутулуктаах уонна туох Ону итинник эбэһээт икки гына араарыахтаахтар. Вот, онтон былаана туох диэн бар. А онтон ити социальный ситимҥэ холобур рекламалыыр буллахтарына бэйэлэрин страницаларыгар таһаарыахтарын сөп реклама. Ди ол ону кинилэр контент диэн бар. Ди ол ону кинилэр кэпсиэхтээхтэр бэйэлэрин тустарын то ол тугунан дьарыктаналларын туһунан да игин арааһынайдаа маннык интэриэһинэйдик креатор Бэйэлэрин үчүгдүк бэйэлэрин үчүгдүк көрдөрүөхтээхтэр. Вот оннук. Онтон буллаҕына туох диэн бар. Онно Самый главный да диэххэ сөп сырыам программа диэн бар. Сөп? Сырыам программа диэн буллаҕына бу бизнеһи бэрээдиктиир программа. Барыта биир иһигэр. Холобур, бизнес клиени хүтэрбэтин курдук. Дии. Холобур, бизнестар былааны телефоннарын хааллараллар. Яны тугуйынан кирин көрөн эрийэбит дии. Кодтарын кэбиһиэхтэрин сөп клиеннэрин. Человеческий фактор диэн бар былаа диһин бир ылымыахтарын хөп, эбэтэр таам хойуп баай диэхтэрин хөп дьон бартын кодтарын кэбиһиэхтэрин хөп дьон гынаннар. Ол иһин ону бартын биле холбуур программа. Куоттарбаттар хатаан клиеннэрин. Өссө автоматизированный буолар хараас эппиэттэрэ кэлэрин диэбит курдук. Арааһынай бар. Биир эрэ буолбат. Чат-бот диэн курдук да? Ох. Ата ол бэйэтин сырыам программа иһигэр чат-бот бар. Ну бэйэтэ сырыам атын-атын араастар. Сыаналарын атын-атын. Туохтан тутулуктаах, төһө элбэх үлэһиттээхтэртэн тутулуктаах ол туох. Базалара төһө киэҥиттэн Оннук курдук. Хөп тугунан дьарыктаналларыттан иин диэбит курдук. Вот ол ол программа ынырык туһалаах. Ол онно буллаҕына холобур ол атыылыыр дьоннор эрэ олорботтор. Ол онно тугу көрөҕүн? Аналитиканы эмиэ көрөҕүн. Дьоннор хантан кэлбиттэрин. Например, ол бу хантан эрэ таһырдьа рекламаны көрөн кэлбиттэр дуу, телевизортан көрөн кэлбиттэр дуу, ону көрөҕүн, онно анализтыгын. Хантан кэлбиттэрин, онно ол кэнтэн били былаанныыргар быдан чэпчэки буолар. Вот. Онтон былаана туох туох диэн бар онно. Оффер диэн бар. Ол эбэтэр киһи буоллаҕына туохтууллар дии араһаны мессенджердэр бааллар дии биһиэхэ WhatsApp, Max игин да ол онно эмиэ ыытыахтарын сөп холобур рассылка курдук то рассылка улаханнык көҥүллэммэт эрээри чэ точечно да ыытыахтарын сөп буоллаҕа дии ол онно кинилэр ынырык үчүгэй предложение көрүөхтээхтэр оффер диэн ааттаах эмиэ буоллаҕына инник целевой аудиторияларыгар маннык сыаллананнар холобур биир предложение бар буолуохтаах. Элбэх элбэх ону маны атыыр буллахтарына бартын хуруйбаккалар биирэ хуруйуохтаахтар эбээт. Сөп. Оччоҕуна биирдэ били дьоннор интэриэһиргииллэр. Ону оннук оферынан ыытыахтарын сөп. Бэйэлэрэ туора били стиллээх буолуохтаахтар диэбит курдук. Оннук, да. Холор көрөөт даҕаны аа бу кинилэр буолуо ин диэбит курдук дьон саныырын курдук дии. Аха. Онно өссө УТП диэн бар, уникальное торговое предложение диэн. Ол буоллаҕына, холобур, туох точно ыытыахха сөп сурук холобур да Биирдиилээн дьоҥҥо да? биирдиилээн дьоҥҥо ыытыахха сөп билэр буоллаххына вот онно ити сырыам программаҕа базан бар самое главное клиеннарын базалара бар ону били клиеннарын базалара баар буоллаҕына эн хороҕор даже рекламаҕа хаччы бараамыаххын сөп тоҕо дьиттэргин иккистээн үһүстээн атлыы-атлыы олоруоххун сөп ол же базаҕар бэйэҥ киэҥҥэр холобур ол эмиэ үчүгэй улахан ньыма буолар Вот онно туох диэхпин баҕарабын билигин итинник ыарахан кэм буолан элбэх баҕайы тэрилтэлэр били хайыыллар сокращение ыыталлар да дьоннорун эбэтэр хамнастарын кычаталлар оннук буолбатын курдук итинник ньыманан туттубут ордук быдан экономиялыыллар хаччыларын тоҕо дьэтэргин сырыам программата хуох тэрилтэ ынырык элбэх хаччыны куоттар олорор оннук уонна Туох Коммуникация иҥин өттүгэр өссө уонна ханнык? Коммуникация өттүгэр туох диэн баар. Холобур, туохтан ынырык тутулуктаах онно ким эппиэттиириттэн. Анараа өттүгэр бизнеска анараа өттүгэр ким баарыттан. Холобур, биһи суруйабыт дии ханнык эрэ маҕаһыыҥҥа. Онно кинилэр хуох иин диэн эппиэттииллэр. Оннук буолуохтаах. Атыылыыр киһи скрипт диэн баар буолуохтаах киниэхэ. Ол эрдэттэн суруллубут хуруктаах буолуохтаах. Онно булааны хороҕор бile автоматизированный буолар, но, конечно, ордук утары хуруйаларбыт ордук. Бэйэн хуруйаларбытын, конечно, куоттарбат булаан дии. Ол онно буллаҕына холобур. Онно эмиэ били клиеннэр куотарыахха сөп. Оннук сыыһа хоруйан кэбиһэн боллубут дии. Хаҕыс соҕус сыһыантан эмиэ дьон Оннук. хайын тэйиэн сөп буоллаҕа Тэйиэн дии. сөп. Атыылаһыааччы эбэтэр бу өҥөнөн туһанааччы. Сөп. Сөп. Ити чоҕун коммуникация биир көрүҥэ буолар да скрипт. Оннук аха коммуникация биир көрүҥэ буолар. Вот онно буоллаҕына Аналитика иһин ото уонна күүстээх буолуохтаах буолуо да. Холобура бу атыылаһааччы оннооҕор саастарын иин туохтарын барытын. Аха, ото ол, ол сырыам программаҕа барытын суруйуохтаахтар. Холобур атыылыыр киһи туспа олорор да менеджер холобур да ону киниэхэ бу заявка кэлбитин барытын суруйар онно. Хантан кэлбитин, туох то араһаны туох буолуон сөп услуга дуу туох эрэ продукт буолуон сөп да ол ону буллаҕына барытын суруйар ол иһин били киһи анализтыан сөп онтон киһи ол программаттан таһаарар онну көрөҕүн хантан кэлбиттэрин дьоннор онно ол өттүгэр бараатыгын Тугун эти төрөөбүт күннэрин иин кытта ыйыталлар, иин уонна ол били эҕэрдэлээн суруйаллар, эмиэ ол бэйэлэригэр эмиэ арыйда тардаллар булаадьы Лента ориентированность диэбит курдук оннук аха Сөп онно буоллаҕына туох то ол социальный ситимҥэ холобур туох диэххэ сөп креативность диэн бар дии креаторство диэн бар дии ол онно улааны холобур кинилэр бэйэлэрин рекламаларын үчүгэйдик көрдөрүөхтээхтэр интириэһинэйдик киһини билигин былааны биһи туох диэххэ сөбүй элбэх элбэх рекламаны көрөммүт уже хороҕор интэриэһиргээбэппит дии аһан баран хаалабыт ол иһин били интерес тардыахха наада ол интерес холобур социальный ситимҥэ бастакы үс секүндэ иһигэр интерес тардыахтаахтар телевидениеҕа арый элбэх 15 секүндэ 10 секүндэ оннук арааһынай итинник ньымалардаах Отон оцифровка диэн ньыма хайдаҕый? Оцифровка диэн буоллаҕына эмиэ оцифровка диэн эмиэ сырыам Аха, тоҕо дьиэтэргин буллаҕына, ол онон көрөҕүнэн. Холобур, холобур туох диэххэ да, продажа, продажан отдел продаж буллаҕына кинилэр былааннаах буолаллар. Аха, былааннаахтар, ол былааннарын толоруохтаахтар. Ону билбэккэҕин эрэ киһи атаан ону үллээбэт. Холобур, хороҕор сырым программалар суох дьоннор билбэттэр. Биир клиент сыанатын эмиэ билбэттэр холобур дип. Ону буллаҕына туох диэн буолар ол CRM программа нөҥүө эн көрөҕүн холобур хас төһө элбэх киһиэхэ эн атлаабыккыный бу ыйга да бу биир клиеним сыаната хас буолан таххыбытый эрдэттэн реклама хаччы укпут хаччыгыттан ааҕан таһаарар буллаан дии аха сөп ол барыта оцифровка диэн буолар онтугата хуох эмиэ табыллыбат ол иһин били эрдэттэн барытын хуоттаан экономиялаан олоруохтаахтар. Ото система диэн тугуй ол онно холобур системаны диэн А система диэн булааны ити барыта холбоон. Ити барыта кэсээбит инструменнарын барыта холбоон система буолаллар. Ол иһигэр өссө туох бизнес иһигэр буоллаҕына туох диэн бар бизнес-процесс диэн бар. Бизнес-процесс диэн буоллаҕына бу клиент кэллэ, киһи кэллэ, уонна кини дальше ханан-ханан барара. То есть бастаан кини ким көрүстэ да, бу бастаан отдел продаж көрүстэ, онтон дальше ханна эмиэ барда, договор түһэристэ холобурда, услуга буоллаҕын арай. Ол бизнес-процесс диэн ааттаах. Ону ис иһигэр ынырык элбэх процесстар бааллар. Ол ону бартын суруйуохха наада. Хас биирдии үлэһиккэр инструкциялаах буолуохтаах. Ол тэрилтэн иһигэр регламент баар буолуохтаах. Барыта маннык, чэ онтон иин диэн буолбакка эрэ барыта оннук кыһаллан оҥоруохтаах буоллахтара дии кинилэр. Оннук уонна туох оннук гыннахтарына холобур дии сырыым программалаах буоллахтарына рекламаларыгар барытын көрөн-истэн бэйэлэрин целевой аудиторияларын билэн да холобур даже ол туохха социальнай ситимҥэ реклама заказтыыр буоллахтарына блогердарга даже ол UGC креатор курдук да оччоҕуна били көрүөхтээхтэр кинилэр товардары ханнык блогерга бассарын. Ол эмиэ үлэ туспа. Любой киһиэхэ буолбакка эрэ. Вообще баҕар бассыбат буолуох хаалын. Чыкырдьык уопсайынан бу маркетинг диэн хас даҕаны эйгэни барытын бу түмэн, холбоон, көмө буолар оттон ньыма эйгэ буолла дии. Махтанабын Октябрина, үлэҕэр ситиһиилэри баҕарабын. Махтал. Күндү көрөөччүлэрбит эһэмиэ билигин кылгас угуйук кэнниттэн аны билигин социальнай харалта, социальнай эйгэ өттүгэр туох уларыйыылар баалларын туһунан кэпсэтиэхпит. Макс сыһыарга ыйытыыларгытын ыытаарын. Макс нүөмэрэ 8914 279 22 62. Каждый день хакеры атакуют компании, и их главная цель не системы, а вы. Давайте сегодня разберемся, как это работает. Киберугрозы – это кража данных, блокировка систем и несанкционированный доступ. Вирусы, фишинг, атаки на уязвимости – это их инструменты. Хакеры выбирают самый простой путь – человеческий фактор. Их основные цели – это ваша почта, документы и даже соцсети. Фишинг, вирусы, кража устройств – все это угрозы. Но если знать правила, их можно избежать. Слабые пароли, переход по фишинговым ссылкам, игнорирование обновлений – это то, что открывает двери для хакеров. Используйте надежные пароли, проверяйте письма, блокируйте устройства. И главное, если сомневаетесь, спросите IT-отдел. Запомните, ваши действия важны. Следуйте правилам, и хакеры останутся ни с чем. Күндү көрөөччүлэрбит эйгэ биэри быһа эпииргэ тахсар. Биһиги биэриибит түмүктүүр түһүмэҕэр билигин кэпсэтиэхпит аны социальнай эйгэҕэ уларыйыылар тустарынан ыалдьыппытын көрсүөхэйин биһиэхэ кэлэн олорор Матрена Викторовна Анемподистова Дьокуускай куорат социальнай харалта управлениетын салайааччытын эбээһинэһин толорооччу Матрена Викторовна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн, Ольга. Номнуо ыйытыылар киирэн сыталлар, онтон хаҕалыыбыт дуу, эбэтэр уларыйыыларбытын кэпсиибит дуу, эп? Отон бастатан туран мин бэлэмнэнэн кэлбитим, онон уларыйыылартан хаҕалыаххайым. Бүгүн оттон бу хаҥа сылга үктэммит сылбытыгар маҥнайгы үлэ күнэ. Онон оттон үлэһиттэри барыларын маҥнайгы үлэ күнүнэн эҕэрдэлиэххэйиҥ. Уонна дьэ биһиги үлэбитигэр номнуо боппуруостар киирэн бардылар. Бу биһиги туохпут төлөбүрдэрбит, ыйдааҕы төлөбүрдэрбит графиктара хайдаҕый диэн. График буоллаҕына онтон барыта ити өрөбүл күннэргэ түбэспиттэр ылбыттара. Онтон бу онус чыһылаҕа ветеран труда бу региональный бюджеттан үбүлэнэр төлөбүр бүгүн буолуох тоһоҕолоон этэбин 12 чыһылаҕа түһүөҕэ. Бүгүн. Ити бүгүн перечисление барыаҕа 12 чыһылаҕа онон бу киэһэ бэтэр хасын түһүөҕэ. Тоҕо диэтэр ити өрөбүлгэ түбэспитэ онон ити бу сыл бүтэһигэр ахсынньыга бирикээс таххыбыта бу региональный бюджеттан үбүлэнэллэр 12 чыһылаҕа диэн финансирование. Онтон федеральный бюджеттан үбүлэнэр төлөбүрдэр 14 чыһылаҕа үбүлэниэхтэрэ. Онон кыратык кэтэһэбит. Бүгүн эмиэ бу 10 чыһылаҕа ыла үөрэммит дьоннор долгуйаннар харсыардаттан төлөпүөннээн эрэллэр. Онон итинтэн хаҕалыахпын баҕарабын. Онтон уларыйыылар туһунан тохтоон этэр буоллаххытын уларыйыылар эмиэ элбэхтэр. Бастатан туран, региональная социальная доплата. Ол аата үлэлээбэт пенсионер пенсиятын кээмэйэ бу тиийинэн олоруу алын кээмэйгэ тиийбэт буоллаҕына, региональнай бюджеттан бу тиийинэн олоруу алын кээмэйигэр дылы тардан биэрэр диэбит. Эбии төлөөн. Эбии төлөөн. Ол аата бу тохсунньу ый маҥнайгы күнүгэр икки сиртэн ылар этилэр пенсия үлэлээбэт пенсионердэр. Өскөтүн чэ боростуойдук баһардахха 10 000 пенсияны социальный фондаттан ылаллар, ити бэйэлэрин страховой пенсиялара. Онтон бу алын тиийинэн олоруу алын кээмэйигэр тиийбэт суумаларын бу социальнай харалта органнара төлүүллэр этэ. Билигин буоллаҕына мин куруук этэбин, дьоҥҥо туһалаах буоллун диэн бу судаарыстыбаннай өҥөлөр миэстэтигэр турбаттар диэн, ол иһин бу тохсунньу маҥнайгы күнүттэн ити региональнай доплата, региональнай бюджеттэн барар харчы бу социальнай фондаҕа көстө. Тохсунньу ыйдааҕытын Тохсунньу ыйдааҕы ити үлэлээбэт пенсионердар өскөтүн пенсияларын кээмэйэ кыра буоллаҕына, бу алын тиийинэн олоруу, тиийинэн олоруу алын кээмэйигэр дылы тардан биэрэр социальнай пуонда. Социальнай пуонда пенсияны ыйыттан ыйыгар төлүүр, онон кини эрдэ төлөөн туруор пенсияларыгар кини бу ыйга разовай биирдиилээн төлөбүрүнэн ыытыаҕа бу тохсунньу ыйдааҕыларын. Онтон ахсынньы ыйга биһиги итиннэ буоллаҕына маннык үлэлиир этибит. Социальнай фонда бу пенсияларын кээмэйдэрэ тиийбэт дьон испииһэгин бу социальнай харалта управлениеларыгар биэрэр этэ. Ити сибидиэнньэнэн биһиги ааҕаммыт ахсынньы ыйын төлөөбүппүт. Ол эрэн ахсынньы отон олох баран иһэр буоллаҕа дии. Ахсынньы бүтэһик күннэригэр саҥа пенсия тахсыбыт баар дьоннор баар буолуохтарын сөп. Эмиэ пенсияларын кээмэйэ кыра буолбут. Эбэтэр көтөн хаалбыт дьоннор баар буолуохтарын сөп. Онон бу ахсынньы ыйга биһи ахсынньы ыйы толору саба иликпит. Сөп. Онон бу ыйга эмиэ толору сабыллыбатах дьоннор син биир бааллар, олору биһиги толору сабыахтаахпыт. Онтон тохсунньу маҥнайгы күнүттэн ити төлөбүр социальнай пуондаҕа көстө. Бу дьоҥҥо сүрдээх табыгастаах буолар, кинилэр сайабылыанньа итиннэ суруйбаттар, социальнай пуонда пенсиянан аата тиийбэт буоллаҕына эбэн биэрдэ, бүттэ. Онон ити удобнай буоллун диэн сөп. Өссө ханнык уларыйыы киирдэ диэн. Ааспыт ыһылга социальнай контракт туһунан кэпсээбитим эмиэ биэриигэ. Бу манна эмиэ уларыйыы киирдэ. Туох диэн эбиллэн биэрдэ круг лиц. Ол аата холобура маннык диэн этэ бу эмиэ алын тиин чэ кыаммат дьиэ кэргэҥҥэ эбэтэр соҕотоҕун да олорор дьоннор бу социальнай контрагынан туһананнар үлэ көрдүөхтэрин эбэтэр үлэтэ суох буоллахтарына эбэтэр бэйэлэрин бэйэлэрин дьарык дьарыктарынан дьарыктаныахтарын сөп самозанятай диэн эбэтэр туох буолуохтарын ИП буолуохтарын сөп этэ диэн сөп манна бу судаарыстыба көмө оҥорор бу манна эбилиннэ бу анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт ветераны боевых действий диэн туспа категория киирдэ сөп ман эбэ бу мантыкайбыт буолаҕын эмиэ ирдэбиллээх Бу анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт киһи полностью службатыттан уурайбыт буолуохтаах. Холобур, ити ирдэбиллэриттэн бастакы ирдэбилэ. Холобура буоллаҕына, уурайбакка сылдьар буоллаҕа кини холобур отпускаҕа иҥин кэллэҕинэ ити көрүллүбэт киниэхэ. Полностью уурайбыт буолуохтаах бастакыта. Иккиһинэн кини үлэ көрдүүр буолуохтаах. Үлэ көрдөөн центр занятости учуокка турбут буолуохтаах. Холобур, сорох ити туохтар анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтара үлэлэриттэн баран баран төннөн кэллэхтэринэ үлэлэригэр киирэллэр. Онтон бу олох үлэтэ суох буоллаҕына, бу биһи кинилэри судаарыстыба поддержкалаан, бу отдельнай категориянан киллэрдэ. Иккис условиета кини от центр занятости учуокка турар буолуохтаах. Уонна өскөтүн бу манна бу бу категорияҕа биһиги тугаах баппыт дьиэ кэргэн доходун олохтоох баппыт. Кини бу ити условиялары толордо даҕаны бэйэтин ол тэринэр бизнес планын оҥорон, оттон ити балаһыанньата барыта син биир тарҕанар киирсиэн сөп диэн. Маны таһынан өссө итиннэ киирэллэр үсүһүнэн өскөтүн бу анал байыаннай дьайыыга кыттыбыт киһибит инбэлиит буолбут буоллаҕына, маҥнайгы эбэтэр иккис группаны уурбут буоллахтарына, ситинник кини оннугар бу социальнай контракка договорынан киирсиэн сөп кини кэргэнэ. Ол же кини кэргэнигэр ити эппит ирдэбиллэрим эмиэ баар буолуохтаахтар. Ол, ол эбэтэр кини центр занятости бэһэт турар буолуохтаах. Дохода аахпаппыт, хас оҕолоохторун аахпаппыт, хайабылыанньа биэрэннэр, дьэ оннук бу именно бу анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт бэтэрээннэри эбэтэр бу кыттыылаахтары туохтур, өйүүр буолар сөп. Маны таһынан буоллаҕына, бу анал байыаннай дьайыыга сылдьыбыт кыттыылаах фонд защитники Отечествоттан рекомендательнай суруктаах буолуохтаах. Дьэ итинник ити ирдэбиллэр бааллар, дьэ уонна бу социальнай контракка киирсэн сөп. Ити олох бу сылтан киирэр саҥа категория. Сөп. Биллэрин курдук, оттон судаарыстыба элбэх дьиэ кэргэн элбэх оҕолоох буолуутун, оҕо төрөөһүнүн поддержкалыыр. Биһи куруук этэбит Саха сирэ бу Дальний Востокка оҕо төрөөһүнүнэн естественный прирост диэн оҕо төрөөһүнүнэн биһи куруук маҥнайгы кэккэлэргэ сылдьабыт диэн. Бу бэлиитикэ син биир бу тахсар сылга салҕанан барар. Ол курдук буоллаҕына, ааспыт сылтан биһиэхэ саҥа үлэ киирбитэ. Биһиги буоллаҕына, оҕо төрөөбүтүн эрэ кэннититтэн буолбатах, дьахтар хат буолуоҕуттан сопровождайдыыр буоллубут. Сөп. Ол эбэтэр бу дьахтар хат буолан баран төрүүбүн дуу, төрөөбөппүн дуу диэн боппуруоска кини иҥнэр буоллаҕына, биһиги бу социальнай харалта үлэһиттэрэ поликлиникаҕа бараммыт кинилэри кытта сирэй көрсөн олорон кэпсэтэбит. Бу маннык өҥөлөр бааллар, судаарыстыба бу эһигитин маннык өйүүр диэн кэпсэтии ыытабыт. Ити реклама эҥин диэн буолбатах, өйдөтүү, кэпсэтии үлэтэ диэн. Ол кэннититтэн онтон 2025 сыл түмүгүнэн иһин үчүгэй көрдөрүүнү көрдөрдө. Холобур, ити толкуйдана сылдьар дьахталлар оҕо диэки оҕуттулар. Ити үлэ, үлэ саҥа көрүҥэ. Ону таһынан тон эмиэ мин куруук манна дьоҥҥо өйдөтөбүн, наһаа саҥа да буолбатаҕын иһин син биир кэпсээтэхпинэ саҥаттан истибит курдук дьоннор эмиэ баар буолуохтара. Статус многодетной семьи диэн биһиэхэ российскай норманнан хүрбүт сылтан Россия статуһунан бигэргэтинэр буолбута дии. Үс оҕолоох. Уонаҕаһын туолуор дылы үс оҕолоох дьиэ кэргэн бессрочно срога суох кинилэр туох элбэх оҕолоох ыал диэн статуһун ылаллар. Ол эрэн социальнай бу көмөнү ыларга кинилэргэ эмиэ туспа ирдэбил ирдэбил баар сөп. Холобур, үс оҕо эбэһээт баар буолуохтаах, эбэтэр үһүс оҕо очно үөрэнэр 23 сааһыгар дылы буолуохтаах диэн ити категория һэ. Итиннэ өссө биир категория киирбитэ. Категория диэн буолбатах, өссө маннык уларыйыы һэ. Өскөтүн бу дьиэ кэргэҥҥэ, элбэх оҕолоох дьиэ кэргэҥҥэ анал байыаннай дьайыыга баран өлбүт оҕолоох буоллахтарына, бу дьиэ кэргэн саамай кыра оҕото 18 сааһын туолуор дылы кинилэр төлөбүрү ылыахтарын сөп. Социальный биир оҕоҕо. Үс оҕону иҥирдээбэппит сөп. Ситинник уларыйыы киирбитэ, онон оҕо 18 сааһыгар дылы биһиги уһатан кэбиһэбит. Тугун ити барыта бу оттон биллэрин курдук судаарыстыба ити өйөбүлэ буолар. Сөп. Уонна дьэ бу Макс диэн мобильнай сыһыарыыга биһиги многодетнай бу элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буоларбыт статуһун бигэргэтиэхпитин сөп буолла. Онно туох нааданый? Оннон биллэн турар 18 сааһын туолбут сокуоннай сааһын сиппит буолуохтаах ийэ аҕа бу элбэх оҕолоох ийэҕэ смартфоннаах буолуохтаах. Бу смартфон буоллаҕына эн сырайгын эбэтэр бу отпечатки пальцев түһэрэр туохтаах буолуохтаах функциялаах функциялаах уонна оттон туох госуслуга нөҥүө эн идентификацияны ааһаҕын ол кэннититтэн эйиэхэ QR-код кэлэр бу бу статус элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн статуһун эн бу Макс мобильнай сыһыарыттан эмиэ QR-кодунан көрдөрөҥҥүн театрга, маҕаһыыннарга, ирдэнэр сирдэргэ көрдөрөҥҥүн эмиэ бигэргэтиэххин сөп. Ити эмиэ саҥа ньыма буолар. Госуслуга нөҥүө баар этэ, билигин аны Макс приложениенан баар буолла. Биллэн турар итиннэ тугу ааһыахха наада идентификацияны. Ол ааһарга буоллаҕына эн МФЦ нөҥүө баран ааһыаххын сөп. Эбэтэр баан нөҥүө. Онон оттон ити эдэр ыаллар билигин этэргэ дылы үчүгэй смартфоннаах, телефоннаах эдэр ыалларга сүрдээх табыгастаах ньыма буолар. Тустаах хапытаалга туох уларыйыы киирдэ диэн. Дети столетия. Дьэ манна үс көрүҥ баар сөп. Бу бу уларыйыы киирбитэ сэтинньи 14 күнүттэн. Дьиэ өрөмүөнэ, тимир көлө атыылаһыыта уонна тыа хаһаайыстыбатын кыылын атыылаһыы диэн үс көрүҥҥэ уларыйыы киирдэ. Өскөтүн бу сайабылыанньаны биһиги ылабыт олох өйдөөн истиҥ, кулун тутар 31 күнүгэр дылы. Муус устар маҥнайгы күнүттэн бу компенсация тохтуур. Компенсация диэн урут буларыйыы киириэн иннинэ дьиэ кэргэн бу дети столетия тустаах хапытааллаах дьиэ кэргэн бу компенсация диэн кинилэр дьиэ өрөмүөннэнэн баран эбэтэр массыынаны атыылаһан баран дөкүмүөннэрин туттараннар хаччытын бэйэлэрин ааттарыгар түһэртэрэллэр. Номнуо туттубут хаччыларын Номнуо туттубут да. Билигин буоллаҕына бу уларыйда. Ол эрээрэн бу урут бу холобур чэ бу тохсунньу сэтинньи 14 күнүгэр дылы атыыласпыт малларын кинилэр хайыбыланньатын биэриэхтэрин сөп. Бу кулун тутар 31 күнү переходный период диэн сөп үс ыйга бэрилиннэ. Онон олох бүттэ хабылынна диэн буолбатах өссө туох баар. Бириэмэ баар только бу үс ый. Кулун тутар 31 күнүгэр дылы. Онтон муус устар маҥнайгы күнүттэн бу направлениеларга уларыйыы киирэр манна возмещение диэн буолар. Ол аата, холобур, чэ мин тимир көлө атыылаһыахпын баҕарар буоллахпына, эбэтэр дьиэ өрөмүөннэниэхпин баҕарар буоллахпына, инники договор түһэрсэбит. Уонна ол договор түһэрсибит дьоммор эбэтэр атыыһыппар бу хаччыта онно түһэр. Сөп. Ол аата урут буолбукка буолбатах, буолаары турарга диэн. Ити муус устар биир күнүттэн киирэр. Сөп. Ити бастакыта. Иккиһэ буоллаҕына, оҕону көрүү, үөрэхтээһин хайысхатыгар уларыйыы киирдэ. Манна буоллаҕына бу оскуола оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго. Ол аата детсад. Детсад манна киирдэ уратыта диэн детсад эбэһээт бу Саха сирин территориятыгар баар буолуохтаах. Бу бу дети столетия туттар буолуохтарына. Ханна эрэ Хабаровскай крайга эбэтэр атын Москваҕа маны туттар кыахпыт суох. Именно бу Саха сирин территориятыгар баар оҕо көрөр ити детсадка туттуохха сөп диэн. Уонна уларыйыы киирдэ срокка. Ити хайабылыанньа бэриллибитин кэннититтэн анал дьаһал ылыллыбыт күнүттэн 30 үлэ күнүгэр бу харчы перечисление оҥоһуллар. Ол аата холобур бу бүгүн таҕыстаҕына үс күн иһигэр биһиги заявка оҥоробут на выплату ол кэнниттэн 30 үлэ күнэ не календарных дней. 30 үлэ күнэ. Итини эмиэ Саҥа дьыл иннигэр дьоннор буккулланнар ыйыппыттара. Тоҕо бу биһиэнэ хаччыбыт түспэтэҥин диэн. Онон ити олох 30 үлэ күнүн ааҕаҕыт. Уведомление тутуоххут о том, что сөптөөх ну туох быһаары ылынна диэн туох төлөнөргө диэн отказ буолбатах отказ уже атын буолар буолла дии Оннук түгэнигэр эһиги 30 үлэ күнүн ааҕаҕыт. Итинник уларыйыылар киирдилэр. Уонна сайабылыанньаны сирэй тутуу МФЦ эрэ нөҥүө буолла. Бу тон биллэрин курдук МФЦ бу биһи Сахабыт сирин территориятыгар үлэлиир региональнай эми оператор буолар буоллаҕа дии. Онон сирэй сайабылыанньаны тутуу МФЦ эрэ нөҥүө управлениеҕа баран туттарыы суох. Онон билигин олох управлениеҕа ити социальнай харалта управлениеларыгар сайабылыанньа тутуу олох аҕыйаата. Онон эһиги өскөтүн бу социальнай харалта нөҥүө ылар төлөбүрдэр, өҥөлөр баар буоллахтарына, Олох харса суох МФЦ-га барыахха наада. МФЦ-га суруттаран, предварительно бэйэҕит бириэмэҕитин таҥан баран МФЦ-га барыахха наада. Тоҕо диэтэр, социальнай ити харалта органнарыгар кэлэн бараннар хомойоллор. Биһиги бу билбэккэбит кэлбиппит, неужели эһиги ылбаккыт дуо диэн хайыбылыанньаны. Биллэн турар, биһиги эн тахсан бар диэбэппит бойалаахты быстымныы күннэргэ да. Син биир ылыытын ылабыт эрэн, син биир этэбит бу административный регламент диэн нормативно-правовой акт туолуохтаах. Сөп, ол иһин буолааны биһиги дьоҥҥо өйдөтүүнү ыытыахтаахпыт. Эһиги таах халтай хаамымаҥ, бу уларыйыы киирдэ, сирэй сайабылыанньаны тутуу барыта МФЦ-га буолла диэн. Онон бу манна эмиэ олох даҕатан этэбин нэһилиэнньэҕэ МФЦ-га олох суруттаран үчүгэй баайытык итиннэ барыахха наада диэн. Таах халтай хаампат курдук. Били этэргэ дылы тиийэн баран аккаастатан хомойбот курдук. Холобура миэхэ бу декабрьга оннук эмиэ бааллар этэ, бу мин туттулар, туппатылар, тоҕо манныгы иҥин диэн. Оннунтан саамай табыгас куруук этэбин Ольга электроннай сервистэр. Дьиэттэн тахсыбакка олорон любой сайабылыанньаны госуслуга нөҥүө ыытыахха сөп. Бу туох баар өҥөлөр бары госуслугаҕа бааллар. Региональнай госуслуга Е-Якутия порталга баар. Бу биһиги республиканскай порталбыт. Сөп? Онон ити итини өйдөтөн этиэхпин баҕарабын. Тохсунньу ый маҥнайгы күнүттэн онтон буоларын курдук туохтарбыт үрдээтилэр хамнас алын кээмэйэ. Бу буоллаҕына үлэ биэрээччилэргэ, оннута үлэһиттэргэ даҕаны барыларыгар, баһаҕа эрэр олорор дьоҥҥо барыларыгар интэриэһинэй сыыппаралар, онон сыыппаралары сурунан кэлбитим, ааҕарбын көҥүллээҥ. Сүүрбэ сэттэ тыһыынча 93 солкуобайга тэҥнэстэ. Уһук Хоту кыраай условиятыгар үлэлиир 80% муҥутуур надбавкалаах дьоҥҥо бу хамнастарыгар да биир сыалай сэттэ районнай коэффициеннаах оройуоннарга 67 тыһыынча сэттэ мөһөк 33 солкуобай итинтэн кыра хамнас суох. Икки сыалай ноль районнай коэффициеннаах нэһилиэнньэлэргэ оройуоннарга 75 тыһыынча аҕыс мөһөөк 61 солкуобайга тэҥнэстэ. Социальнай босуобуйалар, төлөбүрдэр тохсунньу маҥнайгы күнүттэн 6% индексацияланнылар. Ити эппитим курдук, 12 чыһылаҕа түһэр үлэ бэтэрээннэрин киэнэ 6% индексациялаах буолуоҕа. Бу чопчу кээмэйдэрин, сыыппаралары барытын эһиги хаһан баҕарар сайтка киирэн көрүөххүтүн сөп. Маны таһынан тиийинэн олоруу кээмэйэ в целом бу республика үрдүнэн сыалайынан 28 тыһыынча 5 мөһөөк 98 сокуобайга тэҥнэстэ. Бу үрдээн. Онтон үлэһит дьоҥҥо 31 тыһыынча мөһөөк 72 Пенсионердарга 24 тыһыынча 5 мөһөөк 94 сокуобай. Ити эппитим курдук ырсыды, ол аата итинтэн кыра пенсиялаах киһи суох саха иһиригэр. Онтон оҕолорго 27 тыһыынча 7 мөһөөк дьордун. Биллэрин курдук биир кэлим босуобуйа бу барыта бу суммалартан барар. Сөп? Сөп, аха. Матрена Викторовна ыйытыыларбытыгар киириэхэйим бириэмэбит кыччаата иһип. СВО-ҕа сылдьар оҕолоох төрөппүттэргэ чааһынай дьиэлээх дьоҥҥо социальнай защита населения көмө харчы көрөр дуо, хайдах эбэтэр материал ыларга баар дуо оннук диэбиттэр. Именно бу анал байыаннай дьайыыга сылдьар буоллаҕына диэн суох итинник көмө диэн. Именно маннык целевой бачча суумма бу сылдьар буоллаҕына диэн итинник быһа суох. Ол эрээрин бу дьиэ кэргэн кини холобур хапытааллардаах буоллаҕына биһи хас да хапытааллаахпыт. Ити дети столетия, республиканский материнский капитал. Ол кэннититтэн үһүс-төрдүс оҕоҕо төрөөбүккэ эмиэ бу туох даҕаны элбэх оҕолоох буолууга туһааннаах элбэх биһиэхэ көмө баар. Сөп. Ити иһинэн кинилэр ити дьиэ кэргэн харчылаах буоллаҕына, дьэ ити туһаналларыгар уонна ити билигин тоһоҕолоон икки момеҥҥа ити туохтаан аастым дии. Холобур, кинилэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн буоллахтарына, анал байыаннай ити гынан баран өлбүттээххэ сөп. Сылдьар буоллаҕына диэн буолбатах, кинилэр статустара срога уһуур диэн. Онтон буоллаҕына ити биэс биэс оҕолоох, биэс уонна биэстэн элбэх оҕолоох. Уон уонна уонтан элбэх оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ эмиэ биирдэ төлөнөр көмө бар. Ол көмөҕө дьэ ити расчетка ити анал анал байыаннай дьайыыга сылдьар оҕолор эбии категория быһыытынан эмиэ киирдилэр. Урут итиннэ 18 сааһын туола илик эрэ оҕолор ааҕар этибит. Итиннэ өссө категория эмиэ билиннэ 23 сааһыгар дылы бу туох очно үөрэнэр оҕолордоро эмиэ киирэр буолла. Инвалид с детства, ол аата оҕо эрдэҕиттэн инбэлиит буолбут оҕолор эмиэ киирэр буоллулар. Ити расчетка бу ааҕарга, бу сумматын ааҕарга эбэн биэрдилэр. Уонна ити анал байыаннай дьайыыга сылдьар уонна армияҕа сылдьар срочниктар эмиэ киирдилэр. Онон ити перечень холобур кэҥээн биэрдэ. Сөп. Дорооболоруҥ бу ахсынньы 25 күнүгэр выплатаҕа докумуон түһэрбитим эппиэт кэлэ илик тоҕо буолуой диэбиттэр. Сөп, ахсынньы 25 оруобуна ити араат ырсыды быһылах. Сөп, ырсыдын этте быһылах выплатаҕа түһэрдим диэбит да. Бу буоллаҕына ити эмиэ тоһоҕолоон этэбин заявительнай этэ. Сөп. Хайабылыанньа эрэ хуруйдуллубутун кэннититтэн ити сүүрбэ биэскэ түһэрбитин 30 күҥҥэ дылы биэс күн иһигэр баҕардар ылыл туох ылыллыбыт буолуон сөп решение. Ол гынан баран выплатата дьэ бу быһаарыллан баран дьэ бу тохсунньу ыйга буолуоҕа. Тоҕо диэтэр ити этэрим курдук ый бүтэһигэр түбэһэн хаалбыттар син биир билигин хаала сылдьаллар. Аха. Сөп. Аха. Дорооболоруҥ бу улахан уолум армияҕа сылдьар элбэх оҕолоох ыал статуһун ылабын дуу, суох дуу, холобура уокка 30 бырыһыаннаах чэпчэтии оскуола питаниетыгар чэпчэтии. Армияҕа сылдьар оҕолорго итинник туох круг статус многодетных семей диэҥҥэ суох. Ити сирэй үөрэнэр 23 сааһыгар дылы киирсэр оҕо да? Армияҕа сылдьар Армияҕа сылдьар оҕо уоҕа. Ааха. Хөп. Аха. Ото Матрена Викторовна эмиэ бириэмэбит бүттэ, хомойуох иһин бу манна эмиэ ыйытыыларга хоруйдаабатыбыт. Ото бу үксүн эмиэ ити пенсияны эмиэ ыйыппыттар. Олох үөрэнэн хааллахтара диэп, олох пенсияны ыйытыахтаахпыт диэн, уонна бу прожиточнайга тиийбэт диэбит социальнай оччо харалтаҕа диэн. Мин билэр боппуруостарбар эппиэттиэхпин сөппөҕө буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэр оттон үлэлээбит даҕаны уопутум уһун уонна мин манна дьоҥҥо көмөлөһөрү кэлэр буоллаҕым дии. Онон эппиэттиэхпин сөп. Аха, сөп. Өссө даҕаны ыҥырыахпыт, эмиэ кэлээр. Күндү көрөөччүлэрбит, харсын эмиэ 12-15-ке эйгэ үөрэх идэ туһунан тахсыаҕа. Эфиргэ көрсүөххэ диэри.